Rafna lagi nih. Hah? Tadi udah kan ini? Dimanapun cerita bilangnya Luffy terus, oke san. Gadis kunang-kunang, wih. Gadis kunang-kunang. Gadis kunang-kunang. Kah? Saat itu pula kami mempercepat langkah. Namun ada satu hal yang menarik perhatian kami, yaitu sebuah kunang-kunang. Tadi ada suara batuk Coro, suaranya dari stream. Woi. Sis, suara sis. Bukan yang kik gitu kah? Ayo Corape. Ada dua suara yang tidak disadari Coro. Satu I love you dan orang batuk. Hah? Ini mana nih? Batuk. Batuk kayak gini kah? Iya. Kurang jelas kah batuknya gini kah? Nice. Selamat kalian sudah masuk ke pranknya Coro nih.